batu. Dapatnya kerapu batu. Ah, sulit itu caranya buka, itu sulit. Tuh. Wah, dapat gas. Dapat gas, ikan apa, guys? Gas. Saya dimakan gas. Ah. Makan gas. Aduh gas, gak pas gas. Pas gas juga, guys, yang satu gas. Habis gas umpannya gas. Umpannya habis, guys. Saya ikut gila guys. Dapatnya, guys. Ah, lumayan, guys. Mancing Madura, mantep. Lanjut lagi, guys. Halo guys, ini guys, anakku udah dapat ikannya. Ikan apa nih, guys? Oh, ikannya buru kungkung katanya, guys, ini, guys. Buru kungkung yang dapat ini, guys. Ya, senyum. Oke, mantap. Mancing Madura, oh. Oke. Ya, ini dipegang kameranya. Dipegang kameranya. Nari ceplak lah. Oke, dapatnya seperti ini, guys. Ah, ini, guys. Ya. Strike juga. Juga yes. Aduh. Yes. Aduh, Woi, Gas. pikir tuh mas. Gas. sambilan, guys. Tuh gimana? Yang kena Master Imam. Bos. Master Imam. Mantap. Tuh keton. Mancing Madura. Mantap. Oke. Tuh saya ngedim. Tolong. Halo guys, ini sisa umpan yang barusan kita mancing. Masih banyak, guys. Masih banyak umpannya. Ya, nanti digoreng ini. Ini umpan hidup, guys. Umpan hidup sama yang mati. Ini dah hasilnya, dapatnya ikannya. Ya, ini satu. Ini, guys. Dapat 3, guys. Ya, lumayan lah. Soalnya airnya kecil, guys. Ya, ketemu video selanjutnya ya, guys ya. Mudah-mudahan tidak boncos, guys. Dan jangan lupa subscribe dan like, share ya guys ya, biar saya tuh tambah semangat buat video selanjutnya. Oke, selamat berjumpa lagi. Salam satu hobi.